An aviel hervez Sanyan. Penvet pennat. Goudese en em gavas ur gwell gant ar Iusevien hag pignaz Jesus da Jérusalem. Bezezeus e Jérusalem e tal dord an davet ul lenn a vez anouet betzata en ebreek, hag e deus pem porchet. Dindano e vez e gorvezet un niver braz a dud klan, dalet, kammet, seizidi hag a c'hortoze boulian dourd. Rak beb an amzer et isken e el an aotrou el lenn hag e teuie an dourd da fival. Kentan inni a zisken e barz goude boulian dourd a vez e pardeet eus e glanvet, neus forz pe inni e vije bedalchet ganta. Ogen bez e oa enno un den hag a oa gant e glanvet a baoe eiz laz a tregon. Jesus ouz e wellout gourvezet hag o c'houzout e oa klan a baoe pel amzer dija a lavaras dezan, a c'hoant a c'heus da vez ar pardeet, hag a c'hlanvour da respond dezan, otrou nemeus den d'amzerel el lenn pa vez boul gant an dourd, e pad me maon o van un al a zisken ar rozon. Lavarout ar deas Jesus dezan, sav, kemer da gravas a kers. Kerken e vo yachet an dense, samma ar deas e gravas a gen da vale. Ogen ur sabad e oa an deise. Hag ar Iusevien a lavaras d'an inni a oa be pardeet, ar sabad e heo, nach eus ket droet da zougen da gravas. Emma avad a respontas dezo, an inni en neus ma fardeet, eo ennez en neus lavardet din kemer da gravas a kers. Goulenn a region outan, piv eo an dense en neus lavaret dit kemer da gravas a kers. Met an inni a oa be yachet ne ouie ket piv eo oa, ar rak Jesus a oa en em leret kuit, dre ma oa tud e leiz enno. Goudese Jesus a gavas an nezan en templ, hag a lavaras dezan. Setu te pardeet, a vremañ diwall da bechi gant aon na c'hoarvez fe gwasoc'h ganit. An den neuze a ya skuit da lavarout d'ar Iusevien e oa Jesus en devoa pardeet an nezan. Setu perak ar Iusevien a glaske a enep da Jesus o vezan men devoa gret kemense un deiz sabat. Met Jesus a respontas dezo, ma zad betek vremañ, ne baouez ket da labourat, me ivez a labour de veltan. Rakse ar Iusevien a glaske mui ar c'hoaz e lakad d'ar mardo. Neo ket epken en abek dezan terdi ar sabat, met c'hoaz dre mardai e dad eus doue oc'h en em lakad evel se part da zoue. Neuze Jesus a gomz a zouto hag a lavaras, e gwerionez me lavardoc'h, ar mab ne c'hell ober netra an ezan e unan, nemet ar pez a wel an tad o c'hober. Rak ar pez a vez gret gantan, ar mab en gra en evelep douarde. Ar an tad a gar ar mab, hag a ziskouez dezan ol gemen ar ra e unan, a diskouez ar ra o c'hoaz dezan ober ou brasoc'h eget ar demman. Deoc'h kuit a est lame. Evel ma tiud an tad ar de vardo a mardo dezo buez evel se ar mab ivez ardo buez darde a fel dezan. An tad ne varden denebet, met roed en neus pep barnerez d'ar mab. Dan ol da enordi ar mab, evel ma zenorion an tad. An ini na enorket ar mab, ne enorket an tad en neus kaset an ezan. E gwerionez me lavardoc'h. An ini a chilao ma c'homzou, hag a gred en ini en neus ma c'haset, en neus buez per badel, ne gwesket din dan ar varnedigez, met tremenet eo eus ar mardo d'ar vuez. E gwerionez me lavardoc'h. Don ar an eur, a bremañ eo dija, ma klevo ar de vardo mouez mab doue. Hag ar de a glevo an nezi o devo buez. Ar rak evel men neus an tad ar vuez ennan e unan, evel sed ar mab ivez en neus roet kaout ar vuez ennan e unan. Ar roet en neus dezan ar galout da varn, dre ma zeo mab an den. Na vezit ket a souezet gantse, ar rak don ar an eur, ma vo klevet e voez gant ar de ol, a zo er bezioù a ma teuin ermez, ar de o devo gred ar mad, oc'h at sevel evit ar vuez, ar de o devo gred an droug oc'h at sevel evit bez an barnet. Ne c'hellan ober netra drezon ma unan, diouz ma klevan e varnan, a reiz eo mar barnedigez. Rak neo ket ma youl me a glaskan, met youl an nini en neus ma c'haset. Mardro an testeni diwar ma fen ma unan, ma zesteni neo ket diouz ar gwir. Met un al a zo hag a zouk testeni diwar ma fen, a gouzout a ran ez eo gwir an testeni ardo diwar ma fen.
Kassedor eus kannadet da gaudian, ardoet en eus testeni d'ar werionez. Evidon me, neo ket digan un den recevant testeni, met lavardou ardan an trauma evit ousil vedigez. Yann a oa ar c'houlaouen o tevig agos klerdigeni. Ar c'hui a zo befellet deoc'h evit ur pennad em eus laouenad o ouz esklerigen. Evidon me am eus un testeni brasoc'h eget in Yann, rag an oberou en eus mazad roet din da gaz da ben, an oberou ardan in o unan ardo testeni diwar ma fen ez eo an tad en eus ma chaset. Hag an tad hag en eus ma chaset, en eus roet testeni diwar ma fen, biskoaz noch eus klevet e voez, na biskoaz noch eus gwelet ez drem, ha ne lakit ket e gomz da chomen noch. Pas eo gwird, ne gredit ket en dense en eus o kaset an eza. Furchal a rit skriturioù drem a kav deoc'h kaoudenno ar vuez per badel. A gin ivez ar do testeni diwar ma fen. A koulskouden e felket deoc'h don da vedon evit kaout ar vuez. Ne den an ket ma gloar eus an dut, met gouzout ardan noch eus ket kardantez doue en noch. Deux edon en an o mazat, an am degemerit ket. Mar defe un an al benag en e anno e unan e tegemer fech an eza. Penaos e c'hell fer kredi, c'hui hag a den ou kloar an neil eus e gile, an a glaskit ket a kloar a ze eus an doue neus nemeta. Na gredit ket velato ez eo me ou tan malo diragantad. Ou tan maler eo Moizez e unan an nini a esperdi denna, mar kret fer e Moizez e kret fer en non ivez. Rag diwar ma fen en eus skrivet ennez. Ogen, mar ne gredit ket en eskridou penaos e kret fer em c'homzou me. C'hwervet pennat. Goudese e tremenas Jesus en tual da vor Galilea, pe vor Tiberias. Ur bobladud a eulie an eza, rag gwelout a reiñ ar burzudou a rei war ar reglan. Hag o vez an pignet war ar menez, Jesus a azez a zenno gant ez iskibien. Ar pask, gwell ar diusevien a oa tost. Jesus eta o vez an savet ez aoulagat, hag o welout e oa ur bobladud o ton e trez egenna, a lavaras da Philip, pellech e prenim barda d'ar demman da zebri. Komz ar da evel se evide an proui, rag eo a oui e mat petra edon o vondober. Philip a respontas deza, da o c'hant dinerat barda, ne vezin ket a walc'h evit men devo pepini un tambian. Unan eus ez iskibien, Andreu, breur da Simon Per, a lavaras deza, ama ez eus ur c'hrenar da zo gantan pem barda eiz, a daou besk, met petra eo se evit kemendar a dut. Neuze Jesus a lavaras, grit dan dut mon en o gourvez. Geot fonus a oa el lerse, hag an dut eta iaz en o gourvez, ur 5.000 benag a oazet an eza. Jesus a gemeras ar barda ennou hag o vezan lavaret ur beden a drugardez e ar douaz an ezo dan dut, hag en evelep douarde gant ar pesket kemen am a karjogn. Pas o devoe bet o gwalc'h e lavaras des iskibien, da stumit an tammou a zo manet evit ne daio netra da gol. O dastum a region eta a karga diwar ar pem bardaen eiz daouzek panerad a dammou bet chomet gant arde o devoa debret. Hag an dud o welout ar sin bet gret gant Jesus a lavarde, emma eo e gwirionez ar profet ad le don bet. Met Jesus o c'houzous e oan warnez don de gimerdout evit e lakad ar doue, en em den azad arde war ar menez e un an pen. Pa voet deuet an abardeiz et iskenaz ez iskibien beteg ar mor, hag o vez an pignet en ur vag e zain d'an tual d'ar mor war zug a Farnaoum. An nonz a oa diskennet dija, an e oa ket deuet Jesus do c'haout en dro. Ar mor avad din dan un avel vraz o c'hweza a save e dardijou. O vez an roavet war et pem war nugen pe dregon staden benag e welon Jesus o vale war ar mor hag o tostad ouz ar vag. A sponte de voegn. En avad al lavaras dezo, me eo, nu peket aon. Felou dar rai dezo ez egemer ar vag, a kerken en em gavas ar vag ouz an not, el lec'h mazeigne. An trononz, ar bobla dut, hag a oa chomet en tual d'ar mor, a dolas pled ne oa bet enno bag ebet nemet unan. Ha ne oa ket pignet Jesus en ni gant ez iskibien, met e oa eid war drog ez iskibien o unan pen epta.
Hogen, bagual eus Tiberia zo vezan degouezet tos da lec'h mod oa debret ar barda goudet an outro bezan lavaret ar benen a durgares, pa wel jon eta nedo ke Jesus enno nag ez iskibien e pin jon bagou hag e teu jon betek Kafarnaum o klask Jesus. Hag o vezan kavet an nezan en tual d'ar mord e lavar jon dezan, Rabbi, pegoul zout deuet amma. A Jesus da respon, Eguriones, me lavardor, ma chlas kardit neket o vezan mocheus gwelet sinou, met o vezan mocheus debret eus ar barreinou, a mocheus bed o kwalch. Labourdit, neket evit ar vagadurez a yadagol, met evit an ini a bat beteger vuez per badel. An ini a vezor doet deoc'h gant mab an den. Ar dag eo an ini en neus an tad, doue merket an nezan gant e siel. Lavarou da region eta deza, petrazo d'ober evit seveni oberdu doue. Jesus a respontas dezo en eul lavarout. Oumman eo oberden doue, kredi en ini en neus kaset. Neuze e lavarjon deza, pesart sin eta ardez evit ma welim a ma kredim en not. Pesart oberden arez. On tadou o deus debret ar manna el gwellech, ervez me o skrivet, ar doet en neus dezo da zebri ur barda eus an neu. Jesus a lavardas dezo, Eguriones, neo ke Moïses en neus roet deoc'h ar barda eus an neu, met mazad eo ardo deoc'h ar barda eus an neu. An inigurion, rak barda eo an ini a zisken eus an neu hag ardo buez d'ar bet. Lavarou da region deza, Otru, ardo dim bepred ar barda se. Jesus a respontas dezo, me eo barda ar vuez. An ini a zeud am c'haout, nen devo ken naon ken. Hag an ini a greden non, nen devo sechet biken ken. Met lavard de meus deoc'h oc'h ma gwelet an a gredit ket. Kemen a vez ordoet din gant mazad a zeuio da vedon. Hag an ini a zeu da vedon, me avat, ne dolint ket an nezan ermez. Rak diskenet on eus an neu, neket evit ober ma youl met youl an ini en neus kaset a c'hanon. A gouman eo youl an ini en neus ma chaset, na golin netra eus kemen en neus roet din. Hogen, machat savin an nezo dan deiz diweza. Rak oumman eo youl mazad, men devezo buez per badel, kemen ini a wel ar mab hag a gredenna. A machat savin an neza a vardo da veu dan deiz diweza. Groz moll ad arde ar diusevion diwar de ben, deremen devo lavaret, me eo ar barda diskenet eus an neu. Hag e lavarden, a neo ket ennes eo Jesus, ma Biosef, a an a vezon mad e dad hag e vam, penons e lavard bremañ diskenet on eus an neu. Jesus a respontas hag e lavardas dezo, na c'hreuz mollit ket e trezoc'h. Den evet nechel don da vedon nemet sachet e vefe gant an tad en neus ma chaset. A me a at savo an ezan a vardo da veu dan deiz diweza. Skrivet eo ar profetet, ol e vezin keleni di doue, kemen ini a chilaou an tad hag a zesk digantan a zeu da vedon. Neo ket en divije un an bennak gwelet an tad, nemet an ini a zo ton eus doue, enez epken en neus gwelet an tad. Eguriones, me a lavardor an ini a gred en neus ar vuez per badel. Me eo barda ar vuez, ou tut koz o deus debret ar manna ar gwelech, hag a zo marvet, evel en emo ar barda a zisken eus an neu, ma ne varf ket an ini a zeb dioutan. Me eo ar barda beu a zo diskenet eus an neu, an neb a zebro eus ar barda se a vevo da viken, hag ar barda ar doin eo ma c'horf evit buez ar bet. Da but al arda en eus ar iusevien ken e trezo en eul lavardout, penons e c'hell emma ardei e gorf dim da zebri. Lavardout ardeas Jesus dezo, Eguriones me ar lavardor, mar ne zebrit ket korf mab an den, a mar nevit ket e oat, nou pezo ket ar vuez en noch. An neb a zebr ma c'horf hag a ev ma goat en neus buez per badel, a me a za socho an nezan dan deiz diweza. Rag ma c'horf a zo magadurez gwerion, a ma goad a zo evach gwerion, an ini a zeb ma c'horf hag a ev ma goat, a chom en non, a me en no. Evel men neus mazad hag a zo beu kaset a c'hanon, hag evel ma vevan dre an tad, evel se an neb am debro a vevo ivez drezon me. Evel se emo ar barda diskenet eus an neu,
Nemant ket evel an inni o deus debret outadou, an en neus ket mire dutto da vervel. An neb a zebrou ar bardamañ a vevo da virviken. Lavarout ar deaz an traoù o kellen en ur synagogen e Kafarnaoum. Kalz avad eus ez iskebien diwar e glevout a lavaras, den eo ar gomse, piou a c'hell klevout an ezi. Met Jesus o c'houzout ennañ e unan e c'hreuz molle ez iskebien diwar ben an drase a lavaras dezo. Ur skol evidoc'h eo kemense, mar gwell fec'het a maban den o pignat da lec'h mazet o diagent. Ar sperdet eo ardo ar vuez, a c'horf ne dalfket. A c'homzou am eus lavardet deoc'h a zo sperdet hag a zo buez. Met en outouez ez eus iniennou an egredion ket. Rak gouzout ar deiz Jesus a daleg ar penkenta perde a oa ar deiz na gredien ket, a piou a oa an ini ad le gwerzan an eza. A lavarout ar deiz, setu perag em eus lavaret deoc'h ne c'hell nikun don da vedon, mar neo ket berdouet dezan gant mazat. Diwar neuze, kalz eus ez iskebien a yaz war o c'hiz hag a baouezas da vant ganta. Jesus a lavaras etad an daouzek, ar c'huivez, an e felket deoc'h mont kuit? Respond ar deaz Simon Per deza. Otrou, da gaout piou ez afem, komzou ar vuez per badel a zo ganit. Evidomni on eus kredet hag an avezet ez out ar san eus doue. Jesus da respond dezo. Daoust an neo ken me am eus o tibabet o taouzek? A koulskoude unan a c'hanoc'h a zo un diaoul. Komz ar deiz eus Judas, mab Simon Iskariot, rak enez eo a yaed eo erzan, evitan da vezan unan eus an daouzek. Seizvet penat. Da c'houde e kerze Jesus dre Galilea. Ne felleket dezan mont e Judea, o vezan ma klaske ar Iuzevien e laka d'ar maro. Tostad ar deiz gwell ar Iuzevien, inni an teltennou. Neuze e lavaras e vreuder dezan, tremen a c'han da vro Judea, evit mawello da ziskibien ivez an oberou ar reste. Rak ne reer ket an trao e kus pa glasker bezan an avezet, pe gwir e rest trao seurse enem ziskwez d'ar bet. E vreuder o unan evit gwir ne greden ket enna. Jesus neuze a lavaras dezo. Evidon ne manke c'hoaz ar c'houlz, evidoc'h avad, emman bepred ar c'houlz. Ar bet ne c'hell ket ou kassaat, me avad, ma c'hassad ara, dre mardo an testeni diwar e ben, ez eo fal eo berdou. C'houieta, pignit d'ar gwell, me avad ne bignan ket c'hoaz d'ar gwell se. Rak ma amzer neo ket deuet c'hoaz da ben. A goude lavarout an traoù se dezo e chomaz e Galilea. Met pa voe pignat e vreuder d'ar gwell e pignaz un ivez neuze, ne ket a wel d'an ol, met evel e kus. Ar Iuzevien eta a glaske an nezan e pad ar gwell hag al lavarde, pelec'h emañ ennez. A kalz a dabut a oa diwar e ben e mesk an dut. Darn al lavarde, un den mat a zo an nezan. A darnal al lavarde, neo ket, touella an dut ne raken. Den ebet koulskoude ne gomz e frez diwar e ben gant aon ar Iuzevien. Kreiz ar gwell a oa dija, pa bignaz Jesus d'an templ a ma krogaz da gelen. Souezet braz e war Iuzevien hag e lavardenn, penonz ec'h an avez emma ar skriturioù eb bez an biskoaz studiet. Jesus d'ar dispon ad al lavardout dezo, ma c'hellen a durez neo ket ma ini me, met kellen a durez an inien eus ma c'haset. Mar fel da unan benag ober e youl ec'h an avezo pe eus doue ez eo ma c'hellen a durez pe a c'hanon ma unan ez eo. Neb a gomz eus e berz e unan a glask e c'hloar dezan e unan, met an ini a glask gloard an inien eus kaset an ezan, enez a zo gwirion a neus ket a ziz leal de denna. Daoust an eo ket Moïse en eus roet deoc'h al lezen, a koulskoude ini ebet a c'hanoc'h ne vir al lezen. Perag e klaskit ma laza. Respond ar reaz ar bobl, un diaoul zo ennout, piou a glask da laza? Jesus a respondaz en ul lavarout dezo. Un oberden eb ken am eus gret, a setu c'hwiol ez tonet. Koulskoude Moïse en eus roet deoc'h an am droch. Daoust ma ne zo ket digantan, met digan an tadou. A zo ken deiz ar sabat ec'h am drochit an den. Mar bez eta am drochet un den deiz ar sabat, evit na vo ket torret lezen voizez, perag ec kemerdi drogouzin en abeg din bez an pardeet un den en e bez da zeiz ar sabat.
Na varnit ket ervez an diavezou, met barnit ervez ardeiz d'erd. Nemet eve lavarde iniennou eus Jérusalem, hag en eo ket emma an inia glaskon de laza, a setu en o prezeg a wel d'an ol, a ne lavaron netra deza. Daoust tag ar penou braz o defe an avezet, da vad ez eo emma a Christ. Emma koulskoude a ouzon eus a bellec'h ez eo. A Christ a vad, pa zeuio, den ne ouio eus a bellec'h ez eo. Jesus neuze en em lakaz da grial, tra medo en templ, o kellen hag a lavardas, ma on naout a rid, a gouzout a rid eus a bellec'h ez on. A koulskoude non ket deuet eus ma fers ma unan. Nemet ez eo gwirdion an inien eus ma chaset, an an avezit ket an eza. Me a vad an avez an ezan dre ma teu an dioutan, a men eus ma chaset. Klaskardain eta kregien na. Met nikun ne lakaz ez or noarna, rag ne oa ket deuet c'hoaz e heurd. Et ouez ar bobl a vad, kalz a gredazen na hag e lavarein, a Christ pa zeuio, daoust tag erdaio muioc'h a sino hag et marda emma. Klevout a eurde ar farizianet, ar bobl o iboudal an trao sedi war ben, a neuze an nachveleien hag ar farizianet a gasas gwardet da gregien. Lavarout a reas Jesus. Vid un nebet amzer ema on c'hoaz gannoc'h, hag ezin davet an inien eus ma chaset. Ma chlas karde fot, met ma chaoud ne refot ket. Ar da gellec'h me ma on me c'hwi ne c'hellit ket don. Neuze ar youzevien a lavardaz an eil de gile, da bellec'h ema o vont, na vim ket evit kavout an eza. Hag ema o vont darde a zo skinet e touez an elennet, hag givez da gelen an elennet. Petra dal var gomse en eus lavardet, ma chlas karde fot, met ma chaout ne refot ket, hag gellec'h me ma on me c'hwi ne c'hellit ket don. Ogen dan deiz diweza hag oa deiz braz ar gwelvez, en em zalc'hi Jesus en esav hag e youche en eul lavardout, piou benag en eus sechet, ar da zeuio dam c'haout, ar da evo an inia greden non. Evel ma lavar a skriturd, sterioù dour beu a zirulio eus e askre. Lavarout ar da e an drase diwar ben ar spert ad leder de seu ar de o deua kredet enna. Arag ne oa kebe ardoet c'hoaz ar spert, o vezan ne oa kebe c'hoaz ardoet da Jesus e c'hloard. Et ouez ar bobl eta inien nou o vezan klevet a c'homzousse a lavarde, emma evit gwird eo ar profet. Darnal a lavarde, emma eo a Christ. Met ar ewal a enebe, eus Galilea et euf e a Christ, hag en e lavar ket ar skritur ez eo eus lignez David, hag eus Bethlehem ar geriaden medo David o chom, et teu a Christ. Distran a oa eta et ouez ar bobl en abek deza, inien nou a felle dezo kregien na. Ogen, den ne lakaz ez or noarna. Distrei ar deaz eta ar wardet da gaout an achveleien hag ar farizianet, hag ar deima al lavardaz dezo, perak noch eus ket ez egaset gannoc'h. Respon ar deaz ar wardet, den ebet biskoaz, nen eus komzet evel ma komz an dense. Hag ar farizianet da respon dezo, daoust ar c'huivez a zo bet sordet, hag en ez eus unan eus ar penou braz pe eus ar farizianet en divije kredet enna. Met ar bob tutse, an an avezon ket al lezen, tud vileg din. Respon ar reaz dezo Nikodem, an inia oa deuet de gaout diagent hag a oa unan an eza. Daoust a gou lezen a varnen den e bezant hag enta klevet diganta a gouvezet petra en eus greit. Inia va da respon deza, a da lavarout, a te ive a zo eus Galilea? Sel a dost, hag e weli, neo ket eus Galilea, et ti oan fer profet. A distrei ar deaz pe bunan d'ar ger. Echuom gant ur beden evit breiz. Breizis, kouezom d'an daolin, hag ep fall galoni, bedom Jesus da gemer truez ouz ur broni, breiz diskardet, ur pilet ne beutoc'h askedo. Wardo douar c'hord naouak, na dinval e veuzo. Breizis, bedom a galon, ma voat savet breiz, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzbet, eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a breiz ebet.